BJP asorkar ke corruption ave pusi kachipu. Bonta non BJP asorkar kachari pon ahutsi four lane atovar kaselam amen pen Section 2, Section 4 lapen Section 5 along kuti kuti atangka kapanglim alam keklang. Na khaunga, na khane dunga. Chota choche, pachota longle. Zero tolerance lapen BJP sorkar ke corruption free pusi kehang kataram. Sitame four lane atovar kaselam amen pen longle anam lapen jirat anam kipi along ke alongle phelang avepin atumsi kuti kuti atangka kapanglimdun. Bonta aphusar phisar akai ahut pen alongle phelang kedo atum ke four lane atovar along longle kedunvek atum ke amen ave. Lapen ko-an ma kelong nangji aron ateng pen tangka longle pusi longle ahemphu atum pen chethan. Oh, dak pi arong ingko? Dak ke Dhonsing pi arong. Dhonsing pi arong di. Four way ke ladak ke ko-an section si puri-iklo? Five section. Section 5 di? Section 5. Section 5 along nangli la jintu longle anam kelong nangji ateng pen nangli long longlo ma? Son lo, alongle ateng pen ke ko-an longledetlo. Oh, nangli longle kedun ke ko-an an pen dak ko-an? Longle kedun ke aphrang ke son 1 bigha. Ko-an meyong, 1.5 bigha kom ke matro no lusa avelo meyong no. Oh, laso ateng pen longle ateng pen nangli longlo ma? Longle. Longle di. Tangte labangso along jirat pen la thengpi thengphang, kompurti pen hai kedun pen lason anam long-ik laplo ma? Laso anam mone, so anam mone, ta neliphan ke pudang, paklang le pudang le amut, poisa nangpilo la. Nangli la bari along kopi pilo do-ik ke, laso? Neli biri along ke segun do. Anpen ke agor do. Anpen ke kowi do. Anpen ke hem humni dak do. Anpen fishery do. Anpen ke son chinu do. Anpen mendram do. Anpen hala thepri, narikol. Thepri do, narikol kave. Anpen chek. Ang kone do. Thengpi do-ik-o ma? Thengpi do. Ko-an bak doji nangli chechini ateng te? Kachini ateng kadokave pen pu a. Penang nang pen sablon te 120 ba dokok-i. 120 dokok-i di? Arong athe lok si 35. 35. Pisa. Arong su penan do. Oh. Thela, dhorok 1.5 foot, 2 foot. Athengpi la arong athe pini hai bang segun saidelo ma? Segun dolo, segun pen te ako pong-et do rong ni. Anpen ke phang do rong ni. Anpen ke son narlong ke rong, narlong keme rong. Son narlong keme dak rong do, anpen ke konarui rong. Te nangli la-an nangli beri along la-an longle kedun lapen ke thengpi thengphang la-an kedun aphi an tame la anam kelong nangji vek ateng pen jirat ateng pen longle di nangli. Four lane atovar kaselam Section 5 Dhonsing Ingti arong along Khoya Sing Ingti alongle bigha isi sose four lane atovar dunlo. Lapen thengpi thengphrang lapen langteng kedun anam ko-an ma kedun ateng pen anam longle pusi ahem ahemphu pen chethan. Ko-an ma kelong nangji ateng pen anam longle. Sitame lakh thomkep ra pho anvet kelong anta keklem anam pu amen pen lakh thomkep ra pho along pen sika lakh krepho ke Rongsan Hanse pondet pusi pherangke angno Khoya Sing Ingti pen nangchethan do. Konarui rong. Te nangli la-an nangli beri along la-an longle kedun lapen ke thengpi thengphang la-an kedun aphi an tame la anam kelong nangji vek ateng pen jirat ateng pen longle di nangli. Aha, longle. Nangliphan laso ahut komat onai klempi ke? Neliphan ke Roson Hanse. Roson Hanse. Komat Roson Hanse? Komat Roson? Roson Hanse ho Phonglokpet. Phonglokpet aso. Department nam din ma? Aha, son bo la reporter bon. Reporter di. Kopi along tong klem-ik nanglitum chini ma? Oh, solo ne, ne dapan chini. Roson Hanse di. Roson Hanse. Tangka lason ke-en do-ik ma? Tangka neliphan son la dak sua pisa kedam ngut. Suding koi ne ke nangpilo. Oh. Kali, kali, kali. Nangli along pen tangka nangkehang ason do ma? Neliphan pen suri, lakh krepho lo. Lakh krepho lo. Kopi apot lo lake? Laso patta keklem anam bang. Patta keklem anam. Patta ta longle, ajat ta longle. Patta nangklem pilo mate amne? Klem ta klem, klem, klem. Laso tangka ke nangli along si nanghang ma? Neli along hang. Cash poisa ma? Komat lo cash poisa. Cash poisa. Neli si, neli hem pensi cholaidunlo. Nal, Ko-an ik ha? Pensi. 15 lakh neli hem pensi ulai dunsi kipidunlo. 15 lakh kangthim si pilo. Kangthim lo. Cheque pilo kroikre. Cheque ponpe pu bikangkok. Lasi neli hem pensi lakh 15 cash poisa si pidunlo. Section 2, Section 4 lapen Section 5 alongle along komat mat atumsi kuti kuti atangka kapanglima KAT News pen nangpeklang ponbompo.